Helo, meddwl am glirio, na ni gweld par mor hawdd ydi o efo Prifysgol Bangor. Bore da, llinell gymorth, Clirio, Prifysgol Bangor, sut allai helpu? Helo, dwi'n newydd gael gradda fi ond don nhw ddim be o'n i ddisgwyl. Oes na le iddo fi trwy glirio yn Bangor? Iawn, dwi angen chydig bach o wybodaeth gen ti. Wrth gwrs, dyma fy enw, dyma'r pynciau, dyma'r graddau a dyma fy rhif UCAS. Diolch, gallai bendant gynnig lle ti ar y cwrs yna. Yna jyst un neu ddau o fanylion arall dwi angen. Gwych, be arall da chi angen? Dwi angen dy ddyddiad geni di, dy e-bost a dy e-phone. Gret, dyma gweddill y manylion. Gret, fyddi di'n derbyn e-bost gyda ni mewn chydig yn cadarnhau dy le di yma. Fyddi angen mynd i'r hwb UCAS a ychwanegu Prifysgol Bangor fel dy ddewis Clirio. Mi fydden ni'n gyrru gwybodaeth iddo chdi am sicrwydd o letu a cyfle i chdi ymweld â ni mewn diwrnod agorad. Da ni'n rili edrych ymlaen i dy groesawu di yma mis Medi, mwynhad y ddiwrnod. A mae mor hawdd â hynny.